Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Abdullah, aijja Junor 8 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surhí. Tahakik goróiya dhaáñre Bormát góilto nodile UN e bói notákibou hoói Zaid Al Raador huciyari. Tharail fori 11 zon Ruhingya óiye zohómi. Allama Ahmod Cofir biyaram gom óibolla Ruhingya ókkolór dua. Házi giyói dé feleinor báñgasúra Andaman cáigorot. Hóboror tofsil. Bormát goto bosór Októboror lóti Ruhingya ókkolóre zulúm gorédde híinor tahakik goríbollái UN e banaiyé dé dhaáñ Bormát góilto nodile UN e bói notákibou bóli hoói huciyari diyé Human Rights Councilor High Commissioner Prince Zayed bin Al Raad Al Hussaini. Híba hoódde Borma UN or bútoijja ekkán dec. Bormar bútoijja mockil hól goríbar hók UN or asé. Fact finding missionore góilto ezazot nodedde híanot Bormar golti. Híba aró hoódde Ruhingyar mosibot yián gúñça duniyar mosibot ógiyoi. Mosibot yián hól noówa foijjonto UN e lagatar ham gorí zaibou. Bangladecót asé dé Baluhálit Ruhingyar rifuzi kemfot aijja házinna 5ta 45 minitot tharail fori maiyafua ar gurafua só 11 zon zohómi óiye. Zohómi óiye dé hítara alok alok sairgán femilir manúic. Hádesa yiánot hom beci aró zohómi óit fare bóli ATV r numainda hóbor zanaiyé. Bangladecór Sitangor Háthazari Madarasar muhtamim Hefazote Islam Bangladecór amir Allama Ahmod Cofi biyaram loi duk fadde hínti gom óibollái dua goijjé Ruhingya ókkole. Giyói dé Me 18 tarík Sitangot CSCR hóspitalot elac goríbolla bórti óil. Híntu híbar hálot aró hóraf ónor zoriya Dhahat tiransfar goijjé. Bangladecór uorottokkar ei alemedin ibá házaro Ruhingya alemor ustad, zibá Ruhingya ókkolór uggúa dhoóñr muhsin. 100ttú bicí fesenjar loi házi giyói dé militerir feleinor báñgasúra faa giyé Andaman cáigorot. Bormar doóin dháhorkul Long Ulonottún 35 kilomithar durér cáigorot felein híanor sakkái ar 29 zonor lac faa giyé, zeçé añctho zon gurafuainó asé. Budbar felein hían militerir bou fua só 108 zon fesenjar loi Rengunot zadde októt duñijja 1ta 35 minitot kontrol rumottú zugazug síri gilgói. Cáte cáte militerir uggúa dhaáñ felein híanot tuaibólla laimmil.